Армысыздар, мен Нұргүл Алдабергенова, тележүргізуші, бизнес-коуч және Инкрузес компаниясының VIP-серіктесімін. Бұл видеомда сіздерге Инкрузес компаниясы туралы толық ақпаратпен бөлісетін боламын. Халқаралық круизді клуб сізге өз бетіңізбен әлем бойынша кез келген круизді брондап сатып алу сервисін ұсынады. Сіз өзіңіз Booking.com, Aviasales сияқты сайттарды білетін боларсыздар. Ол жерде адамдар ешқандай туроператор, агенттіктің көмегінсіз тікелей өздеріне қажетті отель немесе билеттерді брондап сатып ала алады. Круиздік клуб әлем бойынша брендтік круиз линияларынан еш делдалсыз және комиссиясыз тап сондай брондау сервисін ұсынады. Бірақта біздің круиздік клубтың құндылықтары мұнымен шектелмейді. Енді сол туралы толығырақ. Біздің базада 5500-ден астам круиз бар. Олар халықаралық порты бар қалалар мен елді мекендер арасын қатынайды. Орташа есеппен алғанда 7 түндік круиз $700 тұрады. Бұл бағаға сіздің таңдаған санаттағы каюта, тәулік бойы тамақтану және лайнердегі барлық ойын-сауық бағдарлама кіреді. 7 күн ішінде сіз шамамен 3 елдің 5-6 қаласын аралайсыз. Ғаламторда брондау жүйесі бар, басқа сайттардан біздің сайттың қандай айырмашылығы бар? Біріншіден, кез келген адам біздің жинақтау бағдарламасын қолданып, өз круизін 50% жеңілдікпен ала алады. Екіншіден, артық шығынсыз ең әдемі саяхатты қолдана алады. Үшіншіден, осы әдемі демалысты жарнамалай отырып, табыс табуға мүмкіндігі бар. Біздің клубқа сіз екі түрлі жолмен қатыса аласыз. Біріншіден, сіз жай ғана клиент болып тіркелуіңізге болады. Бұл жағдайда сіз өзіңізге шот ашып, оны ай сайын $100 толықтырып отыруыңыз қажет. Ал компания сіз ол $100 орнына 200 круиздік доллар есептейді. Яғни, компания сізге үстінен $100 қосып береді. Круиздік доллар дегеніміз не? Бұл біздің сайтымыз арқылы саяхат брондаған кезде барлық круиздік линиялар қабылдайтын Америкада патенттелген валюта. Басқаша айтқанда, егер 7 түндік круиз $700 тұратын болса, басқа туроператор, турагенттіктермен бағамыз бірдей болуы мүмкін бізде де. Бірақта сіз оны толығымен жинақтаған круиздік долларларыңызбен төлесеңіз, автоматты түрде 50%-дық жеңілдікке ие боласыз. Клиент бола тұра бірден круизге аттануға бола ма? Я, болады. Әрине, 2 аптадан кейін сіз жинақтаған қорыңыздан жеткенінше төлеп, жетпегенін кредиттік банктік картаңыздан толықтырып, кез келген круизді сатып ала аласыз. Байқағаныңыздай, біздің круиздік клубымыздың шарттары өте икемді. Сондықтан демалысыңызды алдын ала жоспарлап, круизді жинақтаған круиздік долларларыңызбен төлеген әлдеқайда тиімді екенін түсінікті. Компания бір реттік емес, тұрақты клиенттерге мүдделі болғандықтан клиенттерге келесі ережелер қолданылады. Сіз бірінші жылы клиент болғанда өзіңіздің жинақтаған круиздік долларларыңыздың тек 60%-ын ғана қолдана аласыз. Екінші жылы 70%, үшінші жылы 80%, төртінші жылы 90%, бесінші жылы 100%. Яғни компания белділігі сіздің клуб қатысушысы болған уақытыңыздың ұзақтығына қарай өсіп отырады. Ал клуб серіктестеріне бұндай шектеулерді алып тастау мүмкіндігі бар. Біздің клубқа мүше болудың екінші жолы бұл сіз тәуелсіз серіктес бола аласыз. Ол үшін сіз $295-мен кіріп, оның $100 өзіңіздің круиздік шотыңызға және $195-ына франшиза немесе лицензия сатып аласыз. Екінші жылы оны ұзарту $95-ға шығады. Клубқа ай сайынғы төлем ақысыз мүше болып, тегін саяхаттау үшін сізге бар болғаны 5 серіктес не клиентті шақыру жеткілікті. Яғни сіз франшизы сатып алысымен өзіңіздің жеке сілтемеңіз арқылы оларды рәсімдей аласыз. Клубқа төлем ақысыз мүше болу деген не? Бұл тегін круиз деген сөз. Сіз 5 адамды тіркегеннен кейін, $100 олар шоттарын ашысымен, сіз 250 круиздік долларда сыйақы мөлшерлемесін аласыз. Одан қоса, ай сайынғы сіздің $100 төлеміңізді компания өзі жауып, сізге 200 круиздік долларды ай сайын аударып отырады. Жылына бұл 2400 круиздік долларды құрайды. Бұл сомаға сіз жеке басыңызбен 2-3 круизге немесе отбасыңызбен 1-2 круизге барып келе аласыз.
Ең бастысы, сіз өзіңіздің төлемақысыз мүшелігіңізді 3 ай қатарынан растасаңыз, сізге компания өз қаражатыңызды 100% қолдануға рұқсат береді. Көбісі осы тегін круиздер үшін біздің компанияға тіркеледі. Ал тегін саяхаттаумен қатар, круизді жарнамалаудан табыс тапқысы келетіндерге компаниямызда көп деңгейлі серіктестік бағдарламасымен өте жомарт сыйақы жоспары бар. Оған сәйкес компания сіздің тауар айналымыңыздың 50-60% төлейді. Қазіргі таңда біздің клуб 170 елде жұмыс жасайды. Соңғы жылда әлем бойынша біздің клуб арқылы 3000-нан астам адам өз круиздеріне барып келді. Және олардың басым бөлігі тегін және бірнеше мәрте барғандар. Круиздік бизнес әр сағат, ай, жыл сайын дамып жатқан және әр қарай дамуға орасан зор әлеуеті бар үлкен тренд. Бұл қадамдық оқыту жүйесі бар. Үлкен қаражат салуды, кеңсені, не қойманы және тағы басқаларды қажет етпейтін дайын бизнес. Біздің көптеген серіктестеріміз жұмыс бастаған жылда ай сайын 2500, 5000, 10000 доллар қаражат тауып отыр. Компания туралы қысқаша осы. Ал серіктестік бағдарламасы туралы толығырақ келесі видеомнан тамашалай аласыздар. Назарларыңызға рахмет.